Preachicloni pai ingkora trogani sangti hidi ke parlo National Highway thongke brasir ke palong kedo Sankardev School a hemathing nolong men gari hum-thom kachetong proof ajok bangke thoma bang phuatum ahirtang tangrak pen areng hu sorin tilo Birta kiri ponlong ting pulotangte Bokajan Police Station ke parlo Balipathar National Highway thongke brasir ke atovarpi along Balipathar Sankardev School athengno hum-thom kachetong gari lake car bike lapen scooty pusi chini ponlo bangso hum-thom gari men kachetong rui dera jok bangki thoma bang phuatum ahirtang tangrak pen areng hu sonanglo labangso por kopai kilang no ke pho lok laki anerlo por phai sia por malom Megnai Rakar registration number AS03AJ0589 Dilaujan Anat Pen Kevang Bomahut Ihum Pulsar bike registration number AS03R2042 Kevekatuma Bang men Towar ke hatun pedajok ahirtang tangrak pen chetong daklo Bangso ka chetong pona porahut Towarari ke pasangkok scooty registration number AS09F8029 aphansidami Ropon Cloxy penangan na hoklupusi ke thekdunlong araratum pen nang pachini dun Labangso ka chetong along bangke thoma bang phuatum ahirtang tangrak pen areng hu sonanglo Labangso puthak tong sekot pen Bokajan Police atuma phan Birta Palisi Police atum adimaklong along an pali dun pen angton chepari deng ponlo Halapuaring hu ke so atuma phasidami tong sekot pen Bokajan CH sialong sekelang ji aphan ponlo Birta kiri ponlong apor hut ana bangke kithi ke janga Birta bangke avilang bonda bang hinia bang phuatum ke areng ki so ahirtang tang tiklo puta nang pachini dun thu Balipathar ben present terang carbing long line